Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning, March shata 15 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 1 dap ba 80 dap dung ginra, Putao Sumpra Bum lam kaw KIA hte Myen Hpyen Gumshem dap ni, gasat poi laja lana byin ai shiga. Pa Kahtawng Hpyen Yen dabang kaw Hpyen Yen dum nta gram na matu, ja gumhpraw ra ahkyak nga ai shiga. Myen Hpyen Gumshem dap ni Manmaw ginra de jaksau n-gu hte kaga arung arai htaw shalai ai lam hpe pat da ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba 80 dap dung ginra, Maitawng mare lawu Lawnghkang bum mayan kaw, March shata 15 ya jahpawt hkying 9 aten laman hta, Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem dap n-gun 80 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Putao Sumpra Bum lam dingyang hkan nna, hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai hta, Maitawng mare hku lai yu wa ai kaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kaw na gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai hpang hkying 10 aten daram hta Kawa Pang makau kaw mung KIA masat 22 dap dung ginra, Suphka maga de na, shamu shamawt yu wa ai Myen Hpyen Gumshem dap hpung ni hte KIA hpyen hpung ni numdaw kalang bai gasat poi byin wa ai lam nga nna, shana maga hkying 2 aten, Daru Yang maga de na lung wa Myen Hpyen Gumshem dap hpyen hpung ni hte mung KIA hpyen hpung ni gasat poi matut byin ai lam sagawn chye lu ai. Ya aten, dai ginra hta Myen Hpyen Gumshem dap ni hpyen n-gun 200 jan uhpung masum garan nna, shamu shamawt nga taw ai majaw gasat poi naw matut byin wa mai ai lam, lit nga salang ni tsun maram da ma ai. Dai ginra hta March shata 9 ya shani Myitkyina kawn mawdaw mali hte hpyen n-gun 70 jan hpyen lang arung arai, malu masha ni htaw nna masha n-gun jat jahpring ai lam ni galaw wa ai hpang kaw nna, KIA hpyen hpung ni hte matut manoi gasat poi byin nga ai re hpe mung chye lu ai. Mai Ja Yang Pa Kahtawng Hpyen Yen dabang kaw hpyen yen nnan yen wa ai aten kaw nna, kawa hte tung htat ta hpe sung lang nna gaw gap tawn da ai dum nta ni hta na, dum nta 200 grup yin gaw tsam hten mat sai majaw, gaw gap gram la lu na matu, karum ntum ni ra ahkyak nga ai lam dabang komiti kaw na chye lu ai. Karum ntum uhpung uhpawng ni rai nga ai KMSS hte KRDC kaw na gaw, hten za nga ai htinggaw 200 jan kaw na dum nta htinggaw 60 a matu ya aten karum ya ai lam nga ai rai tim, ngam nga ai dum nta ni a matu gaw karum ntum naw ra kadawn nga ai lam chye lu ai. Kawa, tung htat ta hte gaw gap da ai dum nta ni gaw, tsam baw mat ai lam, kawa shadaw ni n hkyeng mat ai lam ni a majaw, yinam marang htu wa yang, grau na yak hkak wa na masa nga ai lam hpe, dabang lit hkam salang kaba tang gun ya na zawn tsun ai. Bai na dum nta hte seng na dum nta yang ndai, ya naw ra gaw, anhte 180 grup yin naw ra ai. Ndai, ya 60 galaw ngut ai hpang e naw ra na le i. Anhte ndai lawu dabang ndai kyem ndai kaw e, dum nta ni ma n mai ma ga sai i ya, marang, nbung kaba wa yang gaw anhte nga ma na ni hkrai rai sai. Rai timung, ya shanhte, ndai wuhpung hpawng ni kaw na e, 60 sha, dai ning na ladaw kaw e, lu sa na re ai majaw gaw, anhte ya dum nta hte seng na mung, grai myit tsang nga ga rai nga. Ya yinam ta bai du wa yang, anhte na matu grai tsang hpa re ai. Yinam ta bai du wa yang, anhte ndai, ya rawng taw nga dum nta ndai ni gaw, tsam ma sai ni, tsam ma kawa hte galaw da rai nga i, kawa hte galaw da nga yang, shawa nta galaw ai nga yang gaw, dum nta dabang ting hte kawa hte galaw da nga, kawa gaw lung ai ni da, tsawm ai da, n tsawm ai da, mai byin ai hku galaw rawng nga ai, nga nga ni rai rai yang gaw, ya htat ta ni nga yang mung ndai, tsam ma sai ni, tsam ma sai i, ning ladaw tsawmra mi galu wa rai jang e gaw, ndai ni hpe ya anhte dum nta hte seng na grai naw myit ru myit tsang nga ga ai. Hpyen yen dabang kata karum ntum ni yawm mat ai majaw lam shagu hta yak hkak dut dang ai lam ni nga ai rai nna, dabang hpyen yen tsi jaw gawk hta mung tsi mawan dum hprut mat ai majaw, mayak manghkang lam amyu myu byin hkrum nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai. Lahta Sam mung Namhkam kaw na, Mungwi Salam, Huna mare kaw March shata 14 ya shani, Buduza mawdaw langai lam makau kaw na nta hpe wa shang adut ai majaw, dum nta kata yup nga ai ma langai, asak si sum mat ai lam buga ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Adut jahten hkrum ai nta gaw jan hkawn san a dum nta rai nna, kasha ma ni marai manga hpe hkrai dum nta kaw tawn da ai aten byin hkrum ai re hpe chye lu ai. Asak si sum mat ai ma gaw kasha hpungdim mahtang rai nna, ngam ai ma marai mali gaw hkala sawng ai majaw ya aten si gawn lajang hkam la nga ma ai re. Adut jahten hkrum ai nta gaw hpri sut hte galup nna, kawa shakum, hpun byen ni hte galaw da ai nta rai nhtawm, adut hkra ai majaw yawng htenza hkrum mat sai lam chye lu ai. Nta adut jahten ai mawdaw gau ai wa gaw, mawdaw speed hpe ndang hkang mat nna, wa shang adut ai re hte ya aten seng ai ni kawn, ahkyak la ai lam ni galaw nga ai re. Huna mare hta gaw, Jinghpaw, Sam, Palawng amyu sha baw sang ni, htinggaw 30 jan pawng hpawm shanu nga ai kahtawng langai re hpe mung chye lu ai. Waimaw ginra kaw nga ai hpyen yen dabang ni yawng, ndai March shata laman hta, mare buga de wa lu hkra hkyen shajin nga ai re lam dabang masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Myen mung ginra kata nga hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm kau na lam, hpyen yen dabang shagu de tsun shana ai hte maren, Waimaw ginra kaw nga ai hpyen yen dabang nkau ni gaw, wa magang sai rai nna, ya naw ngam nga ai dabang ni kaw na, hkasu dabak ga ra yang mare ni gaw, ndai shata laman lu wa hkra hkyen shajin nga ma ai re. Hpyen yen mung masha ni mare buga de bai wa nga na matu dum nta nnan bai gaw gap la ra ai lam shaning 10 ning jan tawn kau da sai re majaw, hka wan kaw na hkawt mayak nga ai nga nna mung, hpyen yen dabang masha langai ya na zawn tsun ai. Sama e anhte gaw mayak lam ngu na gaw, ja nan grai nga ga nga, hpa majaw nga yang gaw, anhte ndai Htingchapung hku ma rai mat wa, rai yang e, anhte dum nta wa shaloi ma, n kaw kaw gaw, anhte ndai nta gaw gap ai lam hpa ma ndai n lu shi le, yang gaw, n kaw kaw chyawm ma gaw, ndai nta gaw gap da ai ni gaw nga sai, yang gaw, ndai anhte nta de n lu shi ni na matu gaw, dum lam yak wa nga ga nga i, tinang nang tinang, bai byin ai hku hpe wa gap la, laga ra mara ni yawng bai galaw shi, yang gaw, laga ndai dinghku kata hta ma, jawng lung hpa lung rai ndai, ma ni na matu nga ai, jawng naw lung daw nga ma nga ai, ndai nta masha ni htinggaw ni na matu yak hkum gaw nga ga ai ngu sa na. Mare buga de a kajawng sha bai wa nga ra ai majaw, hpyen yen ramma ni shawng lam a matu kamhpa shara n nga ai sha n-ga, ramma langai a galaw ra ai magam bungli mung grau hpang hkrat wa ai nga nna, Waimaw hpyen yen dabang na ramma langai tsun ai. Hpan ai, kamhpa shara n mu ai ni shawng lam n mu mada de bung zak byin ai ga rai nga, hpa majaw nga yang gaw, anhte kyem kata kaw nga ai hte ni hta ting anhte ramma na matu gaw, nkau kaw ramma na matu gaw, ayak hkam n mu grai byin ai le, i yang gaw, lama na anhte pyi shagun bai ndai zawn ni gaw, i, nga gaw byin wa anhte ndai, bai wa ra na ngu ndai hte bai wa jang, ramma e hpang nga gaw, nta shung lap hte na gaw, ndai hpang hkrat ai lam n ga i, dai nan ndai magam bungli ramma ngai galaw sa na magam bungli zawn re ni ta, hpaji shi hkra ja la na zawn re hte na ma gaw, i ramma na matu gaw, tsawm na mi, ya lam gaw nga ai, ngu na gaw, dum mayu ai hte ma i. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai 2022 ning Nowemba shata kaw nna, Myen mung ginra kata nga hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm na lam, dabang shagu de laika pa hkan sa ai lam, n-gup ga hte hkan tsun ai lam ni galaw nga ai re. Dai ning March shata htum maga du hkra, mare buga de n wa hpyen yen dabang kaw sha naw nga taw ai ni hpe gaw, shanhte hpyen dap ni nan hkan htaw sa na lam tsun shadut nga ai lam hpe, hpyen yen dabang masha ni matut tsun ai hpe shi sa amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni, Manmaw ginra de htaw shalai wa ai jaksau n-gu hte kaga gun rai ni hpe myu kata de shalai bang ai lam tsep kawp n galaw shangun ai nga nna, ginra masha ni tsun ai. Ya ten hta Manmaw Mande shagit, Manmaw lam deng manga shagit kaw madung hkap nna, n-gu hte jaksau hpe gaw tsep kawp n shalai shangun ai, gun rai nkau hpe gaw, shanhte hpyi ai gumhpraw jaw nna htaw shalai la shangun ai lam chye lu ai. N-gu htaw shalai n mai ai majaw, Manmaw ginra na n-gu tup hpaga galaw ai ni gaw, lai wa sai ten hta mari bang da ai n-gu hpe sha, manu laja lana sharawt nna bai dut sha nga ai majaw, Manmaw makau mayan hkan na mare masha ni gaw, lai wa sai ten hta shata mi sha ai n-gu manu ya aten hta, bat mi na manu sha rai wa ai majaw, aten galu na wa yang gaw, dum hprut wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn hpa masing masa lam mung n nga ai sha, n-gu hte jaksau htaw shalai ai lam hpe akajung sha pat dat bai hpaw dat rai nna galaw nga ai gaw, mung mare masha ni a ntsa masing nga nga hte galaw ai re sha n-ga, PDF ni hpe karum jaw na shadu ai majaw, rai nna re nga na mung tsun nga ma ai re. N-gu jaksau hte gun rai htaw shalai wa ai lam kaw, jep joi nna n shalai pat da hkrum ai gaw, Manmaw ginra kaw sha n-ga, Hpakan, Putao, Sumpra bum hte Myen mung ginra shara nkau ni hta mung, pat dat hpaw dat rai jahkring hkring galaw nga ai hpe shi saw Amun tang madun da ai.